Tula Shikor Adi Blong ni bisingo khobjak Badlabari Adhesive Village Danchora Kamingni Takhuk Khoroksa bini mung Jisan Deborma Busa khorok no yakarei Langma choi thangkha phiaba bahike bini langma chonani nangkha bini sago kitni tongmani kitni kolino hamliya haini bagui bini langma chonani nangkha phiaba bogni nukhongni sampoti pai naisugui naikha haifano bini langmano mothangui narangmanlaya nokni bihik tai buma bufa phiaba bini nukhongni bini bufa jaga doikani phalui tai bini bike paimani bike bo phalui tai musuk phalui naikha tawphano takhauji sandebor mano mothangui naragui maliya haini bagino langma choi thangkha takhauji sandeborma silchar makunda bebak jagat langui sak nari naikha haifano sak hamdubui maliya takhauji sandebor mano tabuk nukhungni bororok koikha lukha ganang lukurongno chubasu sanka tai maya ganang bubagra poddu kisu debor manobo chubasu sanjaka busarongno pori na bagi phano sep sabda mano nei tai lukurong thani tai hapang thani borok koimung yafarkha tai takhok jisan debor mani sajak khoroksa sikli tai khoroksa omor soksi eserai phiaba bo hongke don bosko por tongmani bufa sakhameni bagui bufa langma choi thangmani bagui phiaba tabuk pori uimaliya kifili tukha nogo phiaba tabuk abahai onath ashram yekaba shantikali abahai rogo pornani sepsabda mano tabuk nahalaijak nukhungni joto lukurok tabuk wanajak busa khorong no tui bahike busano palai tokhainani wanajak takhok jisan debormani bihi nukhungni pala urichawi bai thanga hangke nukhungo pala kainani belekhino koktogo haini bagino tabuk nukhungo belekhino jungjal asei thangkha takhok jisan debormani bihi tamongkai nukhungo ajinai thei thangkha tai bahike tabuk busa butirongno borok swnambui bahike buhike naithotok hitlangnani abuno wanajakha tabuk khonai di takhok jisan debormani bihi khaganang tiprasa lukurongno tai bubagrano babahike koimung yafarka chubasuni bisingtei bo tai chubasu sanka tai takhok jisan debormani bufa sawi khonarikha lukurongno khaganang lukurongno mayaganang tiprasarongno kha nangui kok sawi khonarikha chubasu da kesungmano hnai tabo lukurong thanisi chubasu rinada musung na rina musungya chubasu rina musungui tonga hangkai takhok jisan debormani bihingni eko nambaro norok khoksa hiya khongni hiya norok chuba khuri mano naitongdi takhok jisan debormani bihik tamo saka tai takhok jisan debormani bufa tamo kok saka khnai naidi lukurok busotei o kok mano khnai kha khamjak norok naitongdi chini kok timi bisingtei o mangphlino kagani ni mutamongkha anu mo Jatindra Debrama noni mo parangkai Danchora nomo bopologo khobjak Tula Shikok nini cerani mungkai Jisan Debrama nini cerai tamung thike tene ba yin hoje no tin bosa hoje kitine hoje masam man kitin dem go ang mago na utla ka shi soro utla ka hamen man ya iba abo ko bonia ka thai ka hata ga ang bo sa mang jong go ba sa ma sai ni ho dam ma bo abo bo su na pa ke pore ma le ba sa ma to ta bo ku sa ba do ta bo na bo ka pore me ya ra sa ma ga sa ta khajin ne kale maglo ani support ba cha ga ga bai bo phal ba ke moso masa to sa ba phal cha ga jo to de ore pe ke ani kono pe ke ga te ta to anto sa do khayane ani kisa kisa ke kono ke so banya moso ga je manti phal nini sajala je thaitanai nini hamju sanglen nung baide tong ang we tong pe sa be tong na ba bini cerai khorok noi khorong islam sa pe mas selan burini mungkai susma selani mungkai arman angke tabo lukurong thane nung tam suba susane ba sarkarong ni thane kisa sai jobo bahirong nani ni busukno nung porinan bagai ani abuna bagaya abo puriksa sampo puriksa anu busukno porina kisa sai jobo aja lukurong kisa sai aparo dikhaya pamaja khariya ka maja norong no agi hai khorsa saksuba mani bisingtei norok ni boba hai sapti rok mangkha pro
जोंहाबो प्रथम खायफा बेनो खिथिले हेने खायफोरो आं अनेक जायगा थांगा मुदे सोरबा माखासे मालिक पशु पाइसे मालिक गागोसे मेजेला खायमा बास जुनाले देखा जुनाले थांबा मा मुखा करे बेबो खायसे ना आफुरु जुनालनि हयते रगलिना नि हिखना मानि रिदार जाखा अब जुनारफोरखौ कुसुमखौ जारा दा कुसुम माखा 1,000 मांखा आबो बाय तामु सामंगो थेबाकानि निसरायना आनि जेराबो सामगो बना डाक्टर बिथेर अग्रो सिद्रखा गाबस बाता खला इदा मथे ani bini baik pun pemain itu tu nama semua beri perbekia jaga juga doa tiga orang perbekia jaga saya an 2 lakh kerja 2 kan ini perbekia magodan tu lah magodan bahagia pasal kita sisal tu apa ya awal angkla masuk berat lah ekla pusat shanibar ani pun ekla pusat pukul pusat makre angkla sisal sih ani nu ya jaga bonu siapa hanya pusat masalah bahagia Jauhkan hamil malang liya. Hamil malang liya, ibu ambil kaya ini lama soalnya kata liya. Saya korta kaya lama soalnya kata. Dah. Jaga rambut no, hanya musuhan an musahakan no itu mana, ang tahu, bukan saya tahu nani an musuh, an sahab pusina, an musahakan no hamut ibu pusina ni, raja no suka suka no, an Kamu gini nih besai, buat dino timani apa? Besai, ya, noy. Dari itu tuh jangan bayar tahu. Ya, Buin kane logo norok soba suma na man kha. Ya, kumaya ku. Norok no waisa hayi coba nani ini paimani ojora wo mana? Sumaya. Kan besai masih ada muda terang cekeri. Dia jaga dulu kadar cang naik kan besai. Tam besar rok harus kibi na rok nin besai na. Kan besai jaga tu kan itu semuanya. Itu nak awak kau semuanya. Kan besai kau hanu jaga ini bakal kita kau nasi tangan kan betul betul mana. Ini maka kita sebayar ni. Ini besar ni mongkai. Ini ni kai. Kan dia orang tu nanti rumah. Dah.